Aloha kākou. Uh, ʻakahi nō au a kanu i kēia dragon fruit. Yeah. Um, ma hope pono wau e kūkulu i kekahi trellis ma luna o kēia pole waena. Yeah. Uh, akā, ua kanu wau e, ʻehā. Um, ʻo nā mea ma kēia ʻaoʻao ua loaʻa iaʻu mai kekahi wahine, a ʻo kēia mau mea ua, ua loaʻa iaʻu mai kekahi hoa mau makahiki i hala, a kēia manawa e mālama pono ana wau. Yeah, e, e kanu ana wau ma kēia mea, e hana wai ana wau i kēlā me kēia lā, a e aho e, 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 e waiho ma ka malu, ʻaʻole ma ka lā e like me kēia mea nei. Akā, you know, e, e hoʻāʻo ana wau i nā mea ʻelua, no ka mea, he mea kaʻu i kanu ai a ma kēia ʻaoʻao kekahi, aia ma ka malu i ka hapa nui o ka manawa, a loaʻa nō ka pā ʻana o ka lā kekahi mau wā o ka lā. A eia hou, a ma kēia mau poho mea kanu, ʻoiai nui ka lumi i koe, ua kanu wau i nā papapa. Yeah, a, a ma kēlā mea kekahi, ua, ua kanu wau i nā papapa. A no laila, e ʻike auaneʻi kākou a, i nā, um, e ulu pono, e ulu pū pono ana lāua. Mahalo no ka hoʻolohe ʻana mai.